itu pertamanya awalnya bilang, tapi tetap aja dibangunin gue. Masa ditinggal bang? Ah beda gradasi HP-nya. Minder ah. Udah kopi. Tahu tuh. Minder ah HP-nya. Wah. Dari mana lek? Yang sebelah sana kan. Malam minggu pagi saya nggak mandi. Udah nggak tidur malam nih, minggu pagi. Bang, ya harga 6.000 ya bang. Cuma kamu. Bang, main nih. Ini Jo. Halo guys, kita mau pergi ke air terjun Tambang Murai pakai kapal. Air terjun tersembunyi. Tersembunyi, cuman kami yang tahu persembunyiannya. Jadi kita lagi siap-siap mau Kita pemanasan dulu. Tadi lupa pemanasan ya? udah selesai. Udah panas kan ini dia. Udah selesai ini ya. Ini mah satu loh Pak. Nanti kita pakai kamera SMP nanti rekam ke bawah air ini. Oh tenang, ini bisa. Bisa ya? Itu bisa. Tadi mau bawa apa lagi? Bawa kamera tak? Siapa? Biasa, murah itu. Yang itu tinggal. Dia mana stick? Atau yang semua nak? Itu masalah. Mendung ya.
sedot. Bukan awas lagi udah. Oke guys, kita berangkat. Berang. Ada orang-orang jomblo dan penonton di sini. Terjun tersembunyi guys. Cuman Jadi kami bagi yang tahu. teman-teman yang ingin menuju terjun, hubungi Ria Outdoor ataupun Edi Galeri. Satria Galeri. Satria. Oh Satria Edi. Satria Galeri ya. Video ya bang. Video. Enak-enak nengok apa? Itu bawah. Bang Edi kan HP-nya. nggak apa-apa, itu bisa celup air itu. Celok gak jatuh. Pakai tali nggak? Ke kiri. Pos sendiri. Ke sana. Kita sendiri di tinggi, kita sendiri. Ada CCTV ya. Nah, terus perlu ditanyakan deh bang. Nah, kalau ada CCTV-nya ya. Enggak, pohonnya kalau bisa kita sendiri. Yang lain belum sama tinggi. Wah, itu jalannya. Beda jenisnya. Jalannya. Pohonnya yang lagi. Kali. Mau ditebak aja.
Anak 1000 pulau. Bagian yang diangon itu sapi, bukan kapal. Layanan ekstra dari Rio Outdoor. Kalau pakai speed masih bisa masuk lagi enggak? Kalau speed yang tadi ya. Mana pakai tetap lagi. Berarti ini nggak jauh lagi ya? Oh, berarti ini sungai lah ya. Totalitas. Nah, kita lanjut ah. Oh, pada ya buat jantungan lah. Ah, jangan lah. Di dalam nih. Dah. Pakai. Di danau tadi baru masuk saya, Bang. Kesini bisa menghubungi Rio Outdoor. Pokoknya semuanya kita siapin dan kita fasilitasi. Tentunya dengan pelayanan yang kita sudah siapkan semuanya. Jadi jangan ragu-ragu lagi teman-teman, percayakan liburan Anda kepada kami. Gimana slogannya nanti lah. Apa yang kalian nggak dapetin liburan di luar sana bisa didapetin di Rio Outdoor. Yup. Yeah. Kita udah mulai sampai. Wow, airnya jernih. Larang membakang Bukit Tungguk. Oke, baik kakak-kakak, abang-abang, selamat datang di air terjun Tambang Murai. Kita silakan jalan lagi sekitar 5 menit ke depan, baru kita ketemu air terjun. Terima kasih. Oh, tengok tu. Ada dia. Oke guys, kami udah mulai sampai di air terjun. Suaranya ada terdengar. Suaranya udah kedengeran. Wow, itu dia tuh. Wah, gitu, tuh. Hati-hati.
Widih. Ini dia air terjun Tambang Murai yang tersembunyi. Mari kita berenang ke sana.